este avión hay que darle toquecitos muy suaves. Ves que si luchas con él, él pelea contigo, tienes que ir a hacerlo suave. Ya, eso es lenguaje ya de piloto, ¿eh? Esto es una cosa que me dice mi instructor. Cuando coges los cuernos del avión para volarlo, los cuernos es como la polla de un negro. ¿Cómo la cogerías? Al principio no la cogerías, pero si la tienes que coger, ¿cómo la coges? Con 2 dedos. Así que los cuernos con los 2 dedos. Y movimientos suaves. ¿Tú a qué escuela de piloto vas, Alejandro? ¿A la de Torbe o qué cojones?